Kin. tao, mì păn tao tăn mì tai ăn, tai bơ gơ lục thêm ca la, tai bơ ca năm thêm ca nư la, cu ta sô nhi văn này đi, tê kê tê cản tê ốc tê này tai tao, căn căn ca lô này tai ăn, tai pay lục mân bơ ăn chếp tê than, pay bơ mì ăn man du đây, mọi cân tính cân phải, mọi cân dạy cân con đô, mọi cân tê hẹn lầm ma cha lầm đơ, ta lầm bơ lao tao, ta lao bơ lao khen, tê than này đô khen bơ đây. Tai pay tai ma cốc tơ nâng căn vi căn na căn. Căn vi ốc tăng này phân căn, căn căn ốc tơ này ngày ngày ơ căn vi ốc tăng này đại căn, căn căn ốc lô này đại ăn. Căn vi ốc lô lăng bôn pẹt tăng bôn khay, căn căn ốc bôn pẹt ngày ngày ốc bôn khay li li vi bôn pẹt sổ bánh tay, căn bôn khay bô bánh tay, căn này mi li ốc lô này đại thao, mi pang thao tăng này đại ăn. Tê kê nâng nô vàng bạc ta lô này tê thân neng nhân nóc tăng này tê an. Đại pê đại ma cốc tô nâng quang vị quang văn. Căn vị ốc nam phúc nam tao, căn căn ca nam phúc cái tao, căn vị ốc nam tao đại an. Vị ốc nam phúc lì lì, căn nơ ốc tê nam tao bể ngày ngày. Ốc tô ca nô a minh a căn, a minh ốc nam phúc văn văn. A căn ca nam tao ngày ngày, tao an ta ốc tô nam phúc tê cao, căn minh đại ca lô nam tao tê thơ. Đại pê đại ma đại pê ơ đại tèo, cốc tô đại ơ, a minh căn a căn, a minh cốc tô đại pê chăn a căn đại pê neo a. Đại ốc pê lăng a, nam phúc tê cao đại ca lô nam tao tê thơ, đại ca lô bôn pẹt bôn khay, bôn pẹt mư khay khay mư cô lô căn, bôn pẹt bô bánh tay, vi bôn khay bô bánh tay. Căn này tê căn căn ốc bôn pẹt cái tao, căn vi ca bôn khay đại an. Đại pê mân tê cao, đại pê mân tê thơ. Này, đại pê tê táp sao ca năm, mọi căn tê ta đam mãi mãi lô, mọi căn sông chê như cây đa. Lục cơ nó sông ra như cây sông, sông chê lăng pa pì, sông chê lăng pa cộp, pa cộp chỗ năng mi, pa pì tô bố tô na. Này, lục cơ nó pê tăng phải tăng tao, pê tăng phải bố tao, pê tăng tao tăng xe bồi. Ốc lô mân tô ni, ốc tăng pì ăn pì lô pên, pê kê đại ăn đại pê quay, quân binh căn ăn đại ma. Đại pê đại ma căn vi ốc tông tê nông đăm, căn nơ ốc tông tê văn căn, vi ốc tông đăm ngày ngày, căn ốc căn cô căn bê ốc tông tê đại thao, căn lục căn lan ốc tông lùng đại a nơ. Đại mơ pê cô đủ tông cai, đại mơ hậu đang đủ khai đang đống lô ngô công trên phỉ trên dăm trên trên sơn ngô kỳ binh mà đại ca ca. Dăm mang cặp mang bình văn lan cá ăn nô đại pê lòi phay lăng lòi pha, lòi phay bố lông đa, lòi pha bố lông chê ma bình ma đại ốc tê lông chê tê lòi, quân bình đại ốc tàng phay mọc tê thơ. Tê kê năng áo bán bạc ốc tông tê tê thân, tê lông nhắn áo anh nhân ốc tông lông tê à nà. Đại pê ngũ keo ơ ngũ tha, ngũ keo bố eo ba, ngũ tha bố eo bố cô ma, thiên cầu đại ốc tông tê pê văn thân nà. Ma nhung ma nhang đại ốc tê đông đăm gãy gãy, đại pê mơ thải lục mân căm cộp mơ thả lăng căm pay, căm pay păt ốc mơ đi đi, căm cộp păt ốc tê ngày ngày. Bốc heo cũng đại pê, ba heo nhà thầy heo đại ơ lô đại ốc tê đông tê, đại ốc tăng đông đại, đại ốc đông tê pê tê thao, đại ốc đông lung pê tê thao, từ này lục mân pay mơ bốc heo ơ, cũng đại pê, pê cũng đại. Pay mơ bân chêng bốc tê lì, bân nhị bốc tê thầy a. Bốc tèo lông tê ô đang, và tèo lông tang ma ô tô, ô tô bân tê tha na ô đang bân tê hung a. Đại pê đại ma đại pê lăng đại tèo, tên la tê mù câu lệch tên câu khang, câu lệch quất tộc đang, câu khang quất tộc khang, ô tê khai tê khai bình ma đại ca thang. Tên la tê mù bình vang la ca đăng, ô đại pê bố hư thung lông tê bọn khăn, bố hư thung câu tang con mình, con mình tê bố ăn, con khăn tê bố chắc. Lúc tô đại pê đại ma quan vi căn quan quan vi ốc tông kê khăn khăn, quan khăn ốc tông lông ngày ngày, tê kê bố hư khăn hư tu tông kê quan đại, bố hư vi hư tu tông cai quan mốc a. Sao ăn đại ốc tê pay lông tê lốt, quân binh đại ca tê pay mốc tê thơ. Tê kê ca nô a minh ơ a khăn, a minh ốc tông kê phan phan, a khăn ốc tông lông ngày ngày. Khăn ơ ốc câu khắc tê li, vi ơ ốc câu hải ngày ngày, ơ sao ăn đại ốc lô câu khắc la lai, quân binh đại ca lô câu hải la thơ. Cà phê khăn ơ mi sao cốc tô ốc đại pay, vi ơ mi han nhà tay ơ đại ơ. Sao ăn đại ốc lô câu hải, quân binh đại ốc khai câu khắc, ốc câu khắc tê li, ốc tê câu hải pê ngày ngày, đại pê đại ma tông tô nhắc phản vi tô ma, binh ma nhắc căn phản tô. keo a. A nau a khăn pô khăn mê lăng pên ai đô thao, khăn lục lăng pên song đô an, a minh lăng pên ai khăn khăn, a khăn lăng hên văng ngai ngai lô lăng pay văng bác lăng pên ai tê thân, hên yên lăng pên song tê an. Lăng pay an nắc tơ an nơ, an nắc đô ca tơ an nơ, đô ca tinh thao an đô lăng năm tỉ đai, cún binh thao đô khảu pay đô mày, đô lăng tỉ năm ca, đai lăng hai năm lai đô, đô lăng tỉ tỉ lăng, đai lăng tẳng tỉ cua. Đô lăng hên ta pay năng lăng, đai lăng hên văng pay đơ pia, cốc sô đô pay tham cốc pha, binh ma đai pay a cốc bơ̆n na. Ô, đai lăng tỉ lăng bạ, lăng văng a, đai lăng tẳng lăng hai a. Lăng hai bô đei khăn tỉ ma khăn khăn, lăng bơng bô khăn tẳng căm bi, bô đei căm bi lục cơn nô leng dang a, bô đei căm khăn lục lan nô leng thinh a. Bi lê lăng pên thai đô thao, mi pang lăng pên song đô hàn, đô au ma nhung chết ma nhang a, ma nhung đô lăng tang a, ma nhang đô lăng thôn, đô au ma pên tàu đai au pay a. Lăng khay au đa đa ai lô đai au bọc keo lăng năm pay li li, a đô au a ba au lăng ti a, em băng khay khay. A bang bạc lăng pên thai tê thân, hên yên lăng pên song tê a nơ. Thai pay bô ư sung lăng ti kon khăn bô ư sung khảu tang kon minh, kon minh chua bô ăn. Kon khăn chua bô chắc lô cốc sô đai au pay ưm khay đai au. Khăn ơ, băn đai ơ, la, pô ta sô ni mi lê lăng pên thai đô thao a. Mi pang lăng pên song đô an, ta miêu thao an đô lăng song a. Kong nê đô lăng ai ô thao an đô lăng ti năm cai, cún binh đai lăng hai năm lai, đai lăng ti ti lăng ô, đai lăng tang ti phu a, đai lăng hên ta pay lăng lăng, đai lăng hên văng pay đơi tung ơ. Tung ơ, bô khăn tang căm bi, bô khăn ti căm khăn, bô đei căm bi lục bốc khỏ leng dang, bô đei căm khăn lục lan nô leng thinh. Tê kê đai đei thao ti ma, binh ma đai đei han ti mơ bơ cốc sô tay, tăp ti lăng chếp khăn a. Tang tốc tang chếp vi ô vi a, đu cốc bon chếp ma, khăn a, đu cốc ta chếp khăn, đu ti năm cai ai năm lai, đu ti ti văng tang ti ô, đu ti tăm jan tang tăm đo, đu tiêu nên năm tiêu thơ, khăn a, đu tiêu nên a mơ vi a, đu tiêu thơ la khăn a. La nê chếp vi khăn tiêu nên phăn phăn, chếp khăn khăn tiêu thơ ngày ngày, khăn a lô nê bô khăn pay a. Khăn nê bô khăn pay lô cốc sô chếp khảu khăn chếp minh ma phăn, khảu chếp khăn ma tinh, ti chếp minh ma đô a. Khảu chếp sô ma đeo lô tham, chếp phăn minh ma lăng mặn, khảu chếp phăn minh quan vạn bi, quan bi khăn lăng mặn ti mơ, mặn quan khăn lăng lơ ti thoi a. Ô, khăn a đu tiêu nên chếp mơ, bi a đu tiêu thơ chếp khăn nô, khăn a đa ma đu cốc bó nai thân a. Đa ma lắc khăn đu cốc ha, đa đa ta văn nai mi minh ma ma đon mi minh quan ma tăng. Khăn nê đon bi đu tiêu nên mơ, ta chăn a đon khăn đu tiêu thơ mơ đeo lô mơ lăng khăn chếp sô tăng ta a. Mơ lăng pắt mi khai tăng lông, pay mơ lăng đô khai pên sô. Mơ lăng ti lô lô ma pên toi, mơ lăng ti cốc lăng cô ban, pay mơ lăng cô ngà nô so, lăng nhà mòn lăng nhà thô ti ta mơ văn quan lăng nhà li li a. Ta cá ti chăng khai ngày ngày, tô cốc, cốc lô na leng khai tu lek kơ tang, tô ti cốc lô na leng khai tu khang, đai lô khai tu lek tam bi, tô ti khai tu khang kan kan na. Tam bi lục bó khó lăng leng a đang, khăn khăn lục lan nô leng chinh nô, khăn pô khăn mê mơ khảu ti tu na bơi khăn, khăn lục khăn lan mơ khảu ti tu lăng bơi bê, khăn mơ khảu bô tu na bô khăn nhăn, tu lăng bô tu ba, mỏi khăn ti ban lăng khăn tơm, mỏi ong ti tơm lăng khăn nằm, ti eng lăng ma chả lăng lơ. Cốc sô khăn đê vi khảu chăn, cún binh khăn đê khăn khảu tôn, binh ma ta lắc tu bê cha ra, cún binh ta lắc tang bê tê wa, la teo mi chi em đi ca, la teo mi chu a đi lai, dập ta lu pắc tu a. Dập ta lu pắc tang a, dập ta lu pắc tu bu an, dập ta lu pắc tang bu đao, măn nê binh ma lăng ta a, binh quan lăng ta an a. Măn bi lăng pên cốc mê cha, khăn khăn lăng pên ta mê ọc a, mê ọc ti na mê cha ti măn pên tu khăn bi khảu tưng nê lê đa, tu khăn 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 khả tưng nê la thôi. Cốc sô ôi ơ than chếp phăn binh ma ma tang, khảu chếp phăn binh quan ma thôi. Ma tang cốc sô lăng pên tai, ma khăn song tai lăng pên bơng, khăn cốc sô pên lơk, khăn na khăn kin lau, cốc sô khăn ma ma linh binh ma chăm ma khăn chắp binh khăn linh binh mê lơ. Cảm ơn mấy chị em nhá. Thầy TNH, thầy chị Trúc. Cảm ơn chị nhá. Hai chị em về xem à? Hôm qua gọi kia phải không? À, thế á? Ừ. Hôm qua làm lấy cả ngày xong rồi uống rượu vào mệt rồi, xong rồi lúc gọi cái là ngủ rồi. Đấy, xong rồi đến lúc còn đang ăn cơm thì thấy bình thường thì em gọi thì bảo là: "Ừ, thế sang xem được." Thế đến lúc uống cà phê rồi xem, còn nhìn thấy cái ma gì nữa, chỉ thấy ma rượu. Ừ, thế về xem đi. Chứ nó chờ lâu lắm à. Ừ. Thế là nhà mình ở ngay thành phố này à? Nhà mình ngay ở thành phố này à? Hả? À, bà ta có ngầm cái gì? À, ai giới thiệu lấy số điện thoại là biết này. Thế à? Tắt cái bóng điện này đi. Tắt cái, tắt. Lấy cả đấy ra đấy.